E rima ngā rā kua pahure i te rū whenua nui i Ōtautahi. Heoi, kāre anō kia au te takoto mai o Rūaumoko. 10 ngā rū whenua i rāngona i Ōtautahi i te ata nei, ā, nō konā anō kua tino taumaha, kua tino hūrangi te noho a ngā whānau o taua takiwā. Mō te rōnga ake o ngā kōrero, ka whakawhiti atu anō tātou ki a Kīngi Kiriona i Ōtautahi. Kīngi. Scotty, tuatahi ake i tōna tikanga ka rere ngā whakapāho nei ki waho ki mua i ngā whare kua papahoro. Engari, nā te mea kei te ngāueue tonu te whenua i konei kua tīmata kē ngā mahi tūraki i aua whare, koinā te take kua tōia mai ngā whakapāho nei ki roto ki tō mātou tari. Nā, nō te 10 meneti ki te waru o ngā hāora i te ata nei i noho tēnei tari, te papa ki tētahi rū whenua e 5.1 tōna kaha. Ko ahau tētahi i mau i tērā i taku hōtēra, ā, i weto ngā raiti i ahau i te hīrere. Heoi, he nui kē atu ngā raruraru kei runga i ētahi whānau Māori i konei. I te korenga o te wai, i mate te whānau Puanaki ki te kari rua wharepaku mō rātou. Engari e rima rā i muri i te rū nui, kei te oreore tonu te whenua, ā, kua tangata whenua haere te noho mai o te māharahara. He rite ahau ki te tini me te mano o konei, kua uru mai te mataku nāianei. Kua uru mai te wehi i tēnei o ō tātou atua e whakararu nei. Kei te kati tonu tētahi taha o te huarahi e noho nei te whānau Puanaki. Kei te takiwā rātou o Aranui i tino tātāia e Ruaumoko. I te Rāhoroi i puia mai ngā para hamuti o te rohe ki muri i tō rātou whare. Me whakarerekēngia ngā mea i roto i te hinengaro, ko rerekē. Nā reira, kore taea e au te haere ki te horohoroi, nē, ki te horohoroi pērā i ngā wā o mua. Crazy, yeah. You know, the one this morning, I thought, oh, yeah, it'd be just little wee ones now, you know, like all these uh, geoscientists are saying that, uh, you know, things are going to cool down a bit, but things are just getting a bit worse, I think. 10 meneti atu i Aranui, ko te kāinga o Haani Huata. Hei tāna, nā te mauri ohooho o Ruaumoko, Kua huri ana tamariki ki te moe ki raro i te tēpu, i te mataku. Kai te whakarite hoki mātou i tō mātou waka, kua whakakīngia ki te pēnehīni, ā, kai te whakarite paraikete wērā tūmomo mea ki roto i te waka. Kei te nui pea te māharahara, engari mā te aha i te tākoha haere a tēnei kaimahi keke o Aranui hei hiki i te taumaha. For all my neighbours, they, they come support me every day, every, you know, hours that they come to my bakery. I'm happy to support them, you know, if I can, if I'm still alive. Ki te tuku koe nga whakaaro hoha kia uru mai ki roto ki a koe, ka kore pai to, to, te haere o, o te ao mou. I te mea ko rerekē. Kua rerekē te noho, ā te āhua nei ka rerekē mō te wā roa, inā hoki e kore pea ā muri e hokia. Ā, he tika te kōrero mō te mauri ohooho o Ruaumoko, mai anō i taku taenga ki konei, ia rua hāora, ia toru hāora, ka haruru te whenua, he uaua te moe i ngā pō, Ā, heoi e ai ki te upoko o te Tari Āwhina i ngā Parekura, ka kotahi wiki pea te roa o ēnei pīoioitanga i konei. Nō reira, kua whakaroatia e te Kaunihera o Ōtautahi tana ārai mate whawhati tata, arā state of emergency, mō te kotahi wiki, hei reira pea ā muri e hokia. Scotty. Kia ora rawa atu koe Kingi, Kingi Kiriona e te iwi i Ōtautahi.